O kai whakahoko atu ai. Te pai wa kolia. Malo. Ke tulo kai whakahoko atu ai mau whai wahoko me i pāmekliati. Ko e mui penge tutuni. Ko hiva koe ni e whai aki e nao tau o lunga. Aia koe tau lunga ko Elizabeth o Eniketi mo Mary Rose. Ko e hiva ko e whaua Queen Charlotte e taiwa whaua. Ko e ofa mei ahanono. E pekia pea tungi mai le fihi e taiwa whaataha. Pea koe whau kotoa pea e kuini, koe oketi, koe si hengi. Koe whau kotoa pea koe whau pea ki he tama. Ke tama consort ko tungi mai le fihi. Aia koe ofa mei ahanono o kunei vikia ai ngahi matanga fua motu. Matangi katonga pea toke lau o fatua i he tualiku. Tapuangi e matangi o ne whakalau. Fihi e maile aki e manatu. Ko maile fihi ia. Ko hi koe fihi angaia. E tu i kano polo e Queen Charlotte. Tu i tonga mo tu i hatakalau a tungi. Ko ia e o kuo mai. A ki whanau ni. Koe ni koe ki i tōtaulu koe ni. Tupu pe mea mohulamu. He koe tofi ape o tungi pea mo fua motu. Kata ki mata e tau fasi. Kai hoko ata e tau mea. Matangi katonga pea toke lau. Malo. Malo. Mari e tau lunga. Mari, kada ke os carros foi bagulho que loto com vai ficar com a co. O meu tá os carros foi ngai me guia uma loto. Mari. Mari tau lunga. Maria hiva, Maria talunga. Ada ko pas mai.
Kata ko toi pas mawai mai mai kai ngau kiriati. Pamalo atu. Fai ficau.